Tahun ini saya bakul magai. Ikuti kata hati. Tadeng realita. Tadeng realita pasti metta pole laleng. Engka tu metta ko tatanya makkada, mampu ko makkarung, engka tu metta makkada, mampu ko atau de mu mampu. Coba-coba gare ewai. Tewe ro metta e. Wasengngi jago ko mule kalah. Tanaiwi. Mampu ko makkaruba atau de, aleta tanai. Metta pole asang, mampu ko. Ewai kada, ah, de jo mampu kasi. De gaga di ku masessa ka kasi mu balanci marenji to misalnya. Ewai. Iya ko itu ilaleng makkada mampu ko. De na wedding de mu mampu ye. Matappa bawanni. Ina itu pole laleng makkada mampu ko, mampu tongeng tu, de na mungkin mabbelle. Iya ko tewai, newa tokko. Kupanna-panna mewe newa tokko, de kasi je umam. Mabbelle ko, engka sadi, purissa ko, mappaberre misalnya. Artinya, tettekki newa ko ketika kita memang mampu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Bapak Ibu hadirin hadirat, seluruh jamaah salat subuh, mamuare simata engka manekki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukur marajaki ri sisi arajangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena nawaretta atuwongeng Puang Allah Ta'ala ri munri purata napamate beccu. Nasaba hakikinna, iyatu yasengnge mate biccu, iyanaritu tinroe. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi amatengnge. Magi nassilessureng amatengnge? Nasaba ko to matinro engka mata, tapi de'na yakkitang. Engka doccili, de'na yarengkalinga. Engka lima, de'na yakkarawang. Engka aje, de'na jokkangeng. Makanya, narekko matinroi tauwe, massilessurengngi tu amatengnge. Narekko matei tauwe, nyawana messu pole ri tubunna. Iyatosi tu narekko to matinro, subange'ta messu pole ri tubutta. Sipuagai antara sumange'e na nyawae. Makkeda pattasawupu'e pada-pada mui nyawae na sumange'e, tapi de'na sinrupa-rupa. Jamaah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya narekko matinroi tauwe, de' nawedding ipatasseleng. Aga saba'na? Akkatenningenna nyawae ri tubue de' napada asse'na narekko to pisedding. Sekali lagi, iyatu narekko matinroi tauwe, akkatenningenna nyawana ri tubunna de' namaladde merre, pada toha arre'na asse'na akkatenningenna nyawae narekko to pisedding. Makanya mega tau matinro naterrusengngi, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah, tak terasa dengan perjalanan waktu, kira-kira kurang lebih 20 hari ke depan, kita umat Islam kembali akan merayakan satu syiar Islam yang besar. Bahkan bisa saya katakan bahwa lebih besar daripada salat hari raya Idul Fitri, iyanaritu salat hari raya Idul Adha. Kenapa saya katakan demikian? Maka iyaro alleppereng karobae sitongenna lebih marajai daripada alleppereng pittarae. Kenapa? Karena di hari raya kurban ada perintah setelah hari raya. Perintah apa? Perintah kurban. Dan Allah sendiri yang perintahkan setelah salat hari raya Idul Adha. Dalilnya ada dalam Al-Quran. "Fasalli li rabbika wanhar." Tettongengngi sempajangnge, bettuanna sempajang alleppereng karobae, wanhar, nennia akkarobako. Berarti ada perintah setelah melaksanakan salat hari raya Idul Adha. Sementara salat hari raya Idul Fitri tidak ada perintah amalan setelah melakukan salat hari raya Idul Fitri. Kemudian, salat hari raya Idul Fitri, sessomi tauwe haram mappuasa. Sekali lagi, sessomi haram mappuasa. Kapan? Pada saat hari raya Idul Fitri. Tetapi di hari raya Idul Adha, patangngesso tauwe haram mappuasa. Hebatna ye, patangngesso de naweddikki mappuasa, harakki mappuasa, madosaki ku mappuasaki. Tega? Esso alleppereng dan 3 hari setelahnya yang namanya hari tasyrik. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Terkait dengan salat hari raya Idul Adha ini, maka pada kesempatan ini, iyaro melae wala ada assiparingngerangeng passaleng karoba. Tabe, terus terang, iye sengnge akkarobangeng, amo de nayapparingngerangeng tengngerang to. Tetapi jamaah dimuliakan Allah, iyetu yasengnge deceng, de namarigaga ripakkoling. Jaimi tu de nawedding ripakkoling, ko deceng pakkoling. Pena ipakkoling decengnge, pena tabbukka barakka'e, jamaah dimuliakan Allah. Engka tau, hadirin sekalian, wettu nengkalinga pertamana yasengnge akkarobangeng, de'gaga cenning-cenning ilaleng atinna untuk makkaroba. Sisenna menre si ustaz e, akko asiro naccaramangeng karoba, de'pa gaga cenninna. Sekalinya ustaz yang ketiga, iya matoro pembahasan sama tentang kurban, iya nakennani hidayah, mettani atinna untuk makkaroba, hadirin sekalian. Makanya sengnge deceng, pakkolingi tomatoakku ke hadir, ilaleng akkoling-kolingenna decengnge, insya Allah engka barakka ilalenna, Bapak Ibu sekalian. Iyanatu saba'na pada kesempatan ini, meskipun saya tahu bahwa mungkin penceramah sebelum saya ini rata-rata membahas kurban, makkeda adanna toriolota, pada-pada mui sagalae pada rifeso, pada lengngi sumange'na, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadir. Iye akkarobangnge parenta Puang, tania parenta tau lino. Parentana tu Puang Allah Ta'ala akkarobangnge. Di dalam Al-Quran, surah Al-Kautsar ayat 2, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fasalli li rabbika wanhar." Tettongengngi sempajangnge karena Puangmu, wanhar, akkarobako. Yang luar biasa di sini, perintah berkurban. Napasibawai Puang Allah Ta'ala sibawa parentana sempajang. Perintah berkurban, de napasibawai Puang Allah Ta'ala parentana hajjie. Perintah berkurban, de napasibawai Puangnge parentana puasae. Perintah berkurban, de napasibawai Puang Allah Ta'ala parentana sekkae. Tetapi perintah kurban ipasibawai, ipasideppe sibawa parentana sempajangnge. Sementara kita tahu bersama, makkadiro yasengnge sempajang sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan ini. Onro pentingna sempajangnge, de najaji naloloa Jibril natirengngi Nabitta, tapi Nabitta langsung yolli ri Puang Allah Ta'ala tarimai sempajangnge. Sempajangnge iyatona mancaji alirinna agamae. As-salatu imaduddin. Naiya sempajangnge alirinna agamae. Faman aqamaha, nigi-nigi tettongi sempajangnge, faqad aqamaddin, napatettongi agamae. Wa man tarakaha, tapi nigi-nigi tettangi sempajangnge, faqad hadamaddin, naruttungi agamae. Onro pentingna sempajangnge, alena mula-mula riparessa. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Mula-mula matti riparessa ri akhirat sempajangnge. Idza saluhat, saluha sairu amali. Yeko sempajammu makanja, makanja manenni tu amalammu. Wa in fasada, tapi ko sempajammu masolang, fasada sairu amali, makasolang manengngi amalae. Bahkan yang sangat luar biasa, sempajangnge mancaji gonci suruga. As-salatu miftahul jannah. Sempajangnge goncina suruga. Berarti sesuatu yang sangat luar biasa, sangat penting dalam kehidupan ini, sempajangnge. Kenre nataro Puang Allah Ta'ala. Parentana akkarobangnge. Okkoi pentingnge. Tabe, kenre nataro Puang Allah Ta'ala parentana akkarobangnge. Okkoi aga-aga pentingnge, iyanaritu sempajangnge. Makkeda itu panritata, iye akkarobangnge maccio toi penting. Magi naccio to penting? Okkoi pentingnge napaccinrola Puang Allah Ta'ala parentana. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah seorang ulama besar, termasuk ulama mazhab, asenna iye ulamae Imam Abu Hanifah, nama mazhabnya mazhab Hanafi. Makkedai Imam Abu Hanifah, yasengngi akkarobang wajib hukumna. Sekali lagi, yasengnge akkarobang wajib hukumna ri sesena tau mampu, tau masagenae. Jaji nigi-nigi tau mampu masagena, tapi de nakkarobang, makkada magai, nasopponrengi dosana, jamaah dimuliakan Allah. Iyaro Imam Abu Hanifah, engka garo tau maccinrolaiwi. Ternyata banyak jamaah dimuliakan Allah. Di banyak negara di dunia seperti India, Pakistan, Bangladesh, termasuk Yordania, termasuk Mesir, Irak, dan masih banyak lagi negara besar di dunia, mayoritas penduduknya bermazhab Hanafi. Jadi, koro nagarae rata-rata tau mampunna makkaroba. Magi na makkaroba? Nasaba naccinrolaiwi pendapatna Imam Abu Hanifah. Makkedai Imam Abu Hanifah, yasengnge akkarobangeng tania sunna, wajib hukumna ri sesena tau mampu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana kita di Indonesia? Tabe maraja. Mayoritas penduduk Indonesia bermazhab Syafi'i, bukan bermazhab Hanafi. Sekali lagi, mayoritas penduduk Indonesia bermazhab Syafi'i. Kenapa? Karena orang yang pertama kali memasukkan Islam di Indonesia itu adalah orang Gujarat. Gujarat itu adalah India bagian barat. Sementara mazhabnya orang Gujarat bermazhab Syafi'i. Makanya penduduk Indonesia rata-rata bermazhab Syafi'i. Karena orang yang pertama kali memasukkan Islam di Indonesia bermazhab Syafi'i. Jamaah dimuliakan Allah. Bagaimana pendapat Imam Syafi'i tentang yang namanya kurban? Tabe maraja. Makkedai Imam Syafi'i, yasengnge akkarobangeng tania wajib. Aga hukumna? Sunnah muakkadah. Bettuanna sunnah yang sangat ditekankan, yang sangat mulia. Cedde mani lanta nancaji wajib, jamaah dimuliakan Allah. Enaro riaseng sunnah muakkadah. Ipegau'i lolongekki appalang. De'na rijama, de' toto madosa. Rogimi, jamaah dimuliakan Allah. Tapi ingat, sepakat tiga mazhab. Mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, mazhab Maliki. Mereka sepakat bahwa orang yang mampu untuk berkurban, tetapi mereka tidak berkurban, itu hukumnya makruh. Jadi, ko engka tau masagena mampu makkaroba, na de'na makkaroba, makerroi hukumna. Ingat, jamaah dimuliakan Allah, kaidahnya, keseringan melakukan sesuatu yang makruh. Malewa turi tajama yasengnge makerro, makerro, turi malewa tajama yasengnge makerro, itu menimbulkan kebencian Allah. Anda tidak berkurban, bukan Anda berdosa, tapi makruh karena Anda meninggalkan kurban sementara Anda mampu. Makruh, jamaah dimuliakan Allah, kunci. Keseringan, malewa mujama yasengnge makerro, malewa mujama yasengnge makerro. Hakikinna itu menimbulkan kebencian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabi katakan, "Man wajada sa'atan," nigi-nigi ewareng kemampuan ri Puang Allah Ta'ala, mayyudahi, masagena makkaroba, engka wedding nafake makkaroba, falam yudahi, tapi ciai makkaroba, de'na melo makkaroba, manenneng makkaroba, masekke makkaroba. Aga naseng Nabitta, "Fala yahduranna musallana." Aja bawang musuro maddepperi onrong assempajangengnge. Bettuanna aja musuri jokka malleppa. Iyakko tau mampu masagena, na de' nakkaroba, jamaah dimuliakan Allah. Tabe, kita mengambil pendapat yang mayoritas bahwa berkurban hukumnya sunnat. Sunna'mi hukumna yaseng makkaroba. Akan tetapi, narekko de' makkaroba, nacacca Nabitta narekko mampuki na de' takkaroba. Sekali lagi, sunna'mi hukumna, tapi nacacca ko tu Nabitta. Nacaccaki Nabitta ko mampuki, masagenaki na de' takkaroba. Dan jika kita pikir secara logika, de' metto sedding nasikanangeng. De' nasikanangeng ko alleppareng karoba tau mampu na de' nakkaroba. Kan ada yang seperti itu, jamaah dimuliakan Allah. Mega ladde tu alasanna ko iyere makkaroba, engka metto to makkoro. Sitongenna mampuni tomatoakku engke hadi, tapi turi nasengngi alena de' namampu. Engka tau, jamaah dimuliakan Allah. De' natawari. Ko makkedaki engka galung mebalu ko naseng hetto. Tappa hettona nakkutana. Onroeganna dina hettona nakkutana. De' natawari. De' napakengngi alasan. Engkau to mebalu naseng keluar siaga. Tappa melo melli. Tapi iyere makkaroba tappa mega alasanna, soe kasi macipi-cipi je. Mega je kebutuhan, engka je anak-anak de' pernah kamaja, engka. Mega ladde alasanna, jamaah dimuliakan Allah. Tapi maraja hadirin sekalian, yekko HP ta, HP ta 2 juta, 5 juta, engka tona motor, apalagi ko engka oto. Sitongenna mampuni tu, jamaah dimuliakan Allah. Idi tongemmi tu tia narekko de' tamelo. Sitongenna. Tapi dalam agama, yasengnge tau mampu, engka nafake makkaroba, engka tona nafake setelah kurban selama 3 hari, 4 hari dengan hari raya. Itu sudah termasuk mampu, jamaah dimuliakan Allah. Tapi tabe maraja. Iya ku iya pribadi, iya tomi. Iya riasengnge mampu, aleta tatanai. Bettuangenna alemu mutanai. Engka tu aga-aga de nabbelle ku watakkaleta, tanaini gare, tanna mette iyaro. Iya ko de namette tu meki mate. Ko tu kuncinna, tatanaini gare, tanna mette. Pada iya utanai aleku iya. Hai Rahman. Aleku ro tanai. Hai Rahman. Mampu ko makkaroba atau de? Engka ro metta pole laleng. Upodakki ro metta e. Aga naseng pole laleng. Makkeda pole laleng, mampu ko. Insya Allah. Tahun ini saya bakal magai. Ikuti kata hati. Tadeng realita. Tadeng realita. Pasti metta pole laleng. Engka tu metta ko tatani makkada, mampu ko makkaro, engka tu metta makkada, mampu ko atau de mu mampu. Coba-coba gare ewai. Tewe ro metta e. Wasengngi jago ko mule kalah. Tanaiwi. Mampu ko makkaroba atau de, aleta tanai. Metta pole asang, mampu ko. Ewai kada, de jo mampu kasi. De gaga di ku masessa ka kasi mu balanci marengi to misalnya. Ewai. Iya ko itu ilaleng makkada mampu ko. De na wedding de mu mampu ye. Matappa bawanni. Ina itu pole laleng makkada mampu ko, mampu tongeng ko tu, de na mungkin mabbelle. Iya ko tewai, newa tokko. Kupanna-panna mewe newa tokko, de kasi je umam. Mabbelle ko, engka issani, purissa ko, mappaberre misalnya. Artinya, tettekki deokko ketika kita memang mampu. Tapi ko ina tu ilaleng makkada de mu mampu, de tongeng tu to mampu, jamaah dimuliakan Allah. Itu kalau saya pribadi. Makanya persoalan mampu, tanya diri, tatanaiwi aleta, jamaah dimuliakan Allah. Jangan sampai tomatakkung ke hadir, kita lewatkan kesempatan besar ini berkorban. Dene rissa Bapak Ibu, iratte mupa kata upema. Dene rissa toma, takaleng kana wettu, kana kesempatan, akkarobani hadirin sekali. Patangngesso itu wettu nakkarobang. Ina liwengi patangngesso, Bapak Ibu. Namo siaga melo takkarobanga, de tonna tu nawedding. Patangngesso bang esso allepperna 3 hari setelahnya. Makanya kita pikir sekarang tomatakkung ke hadir. Bagaimana agar tahun ini kita bisa berkurban, jamaah dimuliakan Allah. Itu akkarobangnge Bapak Ibu, ina tu kendaraatta tu. Jangan sampai ko lino engka otota, engka agatta, engka agatta, tapi ko akhirat degaga kendaraan. Kenapa? De takkaroba. Akkarobangnge hakikatnya itu kendaraan. Makanya kata Nabi, "Azzimu dahayakum." Parajaiwi akkarobammu. Pakessingi akkarobammu. Fa innaha alas sirati matayakum. Nasaba itu akkarobammu, iyanatu mancaji kendaraan untuk melewati siratal mustaqim. Jadi orang-orang yang berkurban di dunia, ketika dia menghadapi siratal mustaqim ku akhirat, maka pada billa takkajui. Kenapa? Karena kendaraan yang dikendarai itu adalah kurbannya tomatoakku yang ke hadir. Makanya rugi lopponi, yakko engka tau masagena iwareng kemampuan ri Puang Allah Ta'ala, tetapi tidak berkorban, hadirin sekalian. Jamaah yang dimuliakan Allah, yang luar biasa, mappammula engka niat melo makkaroba, lolongeng memeng ni appalang. Metta laleng atitta melo makkaroba, runtu'ni appalang. Jokkaki melo melli olokolo akkarobang. Sisa yakkajewe tellu talolongeng. Satu, mendapatkan 10 pahala. Ini keterangan daripada pangulutta Sayyidina Ali. Yang kedua, yallekkai dosata 10. Yang ketiga, itambaiwi darajatta 10. Ko jokkaki melli bembeka atau melli sapi untuk kita gunakan untuk berkorban. Makanya pena mabele onroangnge melli olokolo pena makessing. Kenapa? Bukan mai ku dihitung langkah, seandai to malala, ku misalnya ko Pinrang atau ku misalnya Enrekang, berapa langkah, hadirin sekali, begitu banyaknya pahala kita pakai. Lettu ki koro mabbicara ki ero panglima kada, meka melli sapi siaga lina dan seterusnya, itu dinilai tasbih. Pada ko makkaki subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Padahal makkedami, iye, meka melli olokolo akkarobang, iye, tassiaga ellinna. Mabbicara biasa mi, de to massiki, tapi dinilai tasbih di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko tawajai, itu dilipat gandakan 700 kali lipat, jamaah dimuliakan Allah, dari harga sapi. Subhanallah. Kemudian tematakkong ke hadis, narekko igere iyaro olokolo akkarobangnge, darahnya itu akan dijadikan oleh Allah sebagai malaikat, dan malaikat itu akan mendoakan orang yang senantiasa berkorban, hadirin sekalian. Makanya tomatoakku engkae hadir, iye akkarobangnge mesti tu ripikkiriki. Matana memang Bapak Ibu, terus terang secara pribadi ini saya katakan, yasengnge makkaroba matana. Tapi iyemi tu namatana, narekko iye patamelo makkaroba, narekko naratte wettunna. Misalnya, makkukkue nakennana, matana-tana itu magai, iye patapikkirikiwi narekko naratte wettunna. Maka coba, 1 tahun sebelumnya tapikkiriki memang. Makkeda tapodangngi keluargata, mana, iya ko engka pappadalena Puang Allah Ta'ala, tabu-tabuki gare. De tu namasessaki makkaroba ko mattabu-tabungi. Tassia tatabu. Misalnya tulle tabu 200 busula, apalagi ko pegawai negeri ki, lakkai pegawai, bene pegawai, engka gaji 13, engka KTA doi, subhanallah, jamaah dimuliakan Allah. 200 sebbu mo tabu, berarti kali sitaungngi 2 juta pada tu, ko pitu ko sibawa. Siaga hadirin sekalian, 2 juta pada tu, ko pitu ki sibawa berarti 16 juta 800-na. Subhanallah. Yekko sapi 16 juta 800-na, insya Allah Bapak Ibu, ai, liwe' ni tu kanja'na tomatoakku engkae hadir. 200 mi sebbu tatabungi. Makanya biasa wengkalinga gurutta, makkedai gurutta, jangan sampai mbo, de nengka makkaroba mate. Jangan sampai, meskipun berkurban ini sebenarnya hadirin sekalian, setiap tahun, bagi yang mampu, de nabbicara pura tau. Kadai pura na taung riolo, de nawakkaroba iye. Itu namanya Id, Idul Adha, yasengnge Id, Idul Adha, berulang-ulang. Id itu artinya berulang-ulang, hadirin sekalian. Bettuanna ko mampu ko yakkaroba, ko de si mu mampu aja si mampu akkaroba siki. De nabbicara pura iye. Kada purana taung riolo, de si wakkaroba magi purana taung riolo. De nako tu mabbicara mampuki, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, bagi yang tidak pernah kurban selama puluhan tahun, 70 ni tau umur tengah misalnya, atau siaga, engka memang to tau hadirin sekalian, de nengka nakkaroba namate. Kenapa? De nengka napikkiriki. Makanya ko maperri kehidupan, tatabuni gare. Attabu-tabuni jamaah dimuliakan Allah, minimal ta 100 sebbu suleng. Artinya, okko 100 sebbu suleng atau 50 sebbu suleng, ko 50 sebbu suleng tatabu, yakko sitaungngi jamaah dimuliakan Allah, kan 600 na sebbu. Ko 50 sebbu suleng, yakko sitaungngi 600 na sebbu. Subhanallah, tomatoakku engkae hadir. Jadi 600 na sebbu. Jadi hanya 3 tahun ke depan, weddinni mendaftar makkaroba. 50 mi sebbu suleng tatabu. Ko de tulle tabu 50 sebbu suleng, 25 sebbu suleng. Yakko 25 sebbu suleng tatabu, insya Allah, 6 tahun ke depan, makkaroba ki ciceng. De ulle tabu, Ustaz, ya 25 sebbu suleng. Saya ulle tabu, 10 mi kasi sebbu suleng. Yakko 10 sebbu suleng mutabu, insya Allah, 12 tahun ke depan, makkaroba ki ciceng, tomatoakku engkae hadir. De kasi ulle tabu, Ustaz, iya 10 sebbu. Saya mulle tabu. 1000 mu rupiah suleng, oke. Yakko 1000 rupiah mutabu suleng, insya Allah, 100 tahun ke depan, makkaroba ko ciceng ko rito musojo. Yakko mate ki, de tu makkaroba. Pikkuni Ustaz kasi, we, de pa je kasi nagenna na ta 1000 rupiah suleng mutabu. De pa nagenna, pikkuni ko mate ka. Aja mu masela. Yakko mate ko, taddeke no makkaroba di sesena Puang Allah Ta'ala. Ingat hadisnya, "Innamal a'malu binniyat." Majeppu amala'e nasibawai niat, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tau hadirin sekalian, pappelo. Tapi de nakkaroba naseng alena de namampu. Bayangkan, siaga ellinna peloi makkukkue, taro urekeng mariawani, 20 sebbu. Yakko tassibukku sesso, 20 sebbu sesso, yakko suleng, 600 na sebbu. Yakko misalnya sitaungnge, siaga? 7 juta 200 natunu api. Bayangkan ya, natunu api ro, 7 juta 200 natunu api. Nakkeda de umampu makkaroba. Itu menjadi masalah, hadirin sekalian. Selalu di pikiran kita tidak mampu, tidak mampu, jamaah di, padahal sitongenna mampu kita, matakkung ke hadi. Makanya makkeda gurutta, yekko naratte wettunna akkarobangnge de sisa gaga. Tapi kita sebenarnya mampu, hadirin. Tapi ketika waktu kurban tiba, mana kejadi sisa gaga pada tau mampu ki, hadirin sekalian. Mega harta, mega manu, mega aga. Tapi naratte ro wettue, de sisa gaga. Maka doang, boleh pinjam, jamaah dimuliakan Allah. Berhutang itu sebenarnya tidak dianjurkan dalam agama, temu takkong ke hadi. Tetapi masalah kurban, melihat fadilahnya berkurban ini, maka dena marigaga minraki untuk berkurban dengan catatan sanggup ki mpajai, jamaah dimuliakan Allah. Bettuanna inraki tapi engka kare. Engka maji matu gajiku, uleppe mangi 7 juta, 10 juta inrena dui. Atau misalnya, belum ki mappasangki misalnya 3 bulan ke depan, inranganni, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ada dua orang yang disebutkan namanya ketika kita sholat. Ini sekedar motivasi berkurban bagi kita. Siapa orang yang disebutkan namanya ketika kita sholat, khususnya kita tahiyat? Dua, Nabi Muhammad sibawa Nabi Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Magi niteppu asenna Nabi Ibrahim ko mattahiyaki? Magi niteppu asenna? Nasaba itu Nabi Ibrahim berjasa ko idi umma'na Nabitta. Aga jasana? Wettunna Nabitta mammiraja, siaga ganna nabi newa siruntu Nabitta, degaga masselleng ko idi, kecuali Nabi Ibrahim. Kadi Nabi Ibrahim napodangi Nabi, "Eh Muhammad, assellengekka okko umma'mu." Jadi Nabi Ibrahim bang masselleng okko idi. Makanya balas budinya Nabi napattami asenna dalam tahiyat, jamaah dimuliakan Allah. Makanya iteppu asenna. Iye tauwewe iteppu asenna. Orang ini, Nabitta sibawa pangulutta Nabi Ibrahim, wedding lanre yala patokan untuk berkorban. Nabi Ibrahim, anakna iparentah ri Puang Allah Ta'ala makkorban. Luar biasa Nabi Ibrahim ini. Idi tania totu anakta. Yang kedua, Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabitta, hadirin sekalian, di akhir hidupnya Nabi, makkarobai Nabitta 100 unta. 100 unta nakkarobang Nabitta. Subhanallah. Jadi, ko meloki mala patokan supaya sabangaki makkaroba dua tau mita, iyanatu iteppu asenna. Nabi Ibrahim, anakna isuro makkarobang. Nabitta, 100 unta nakkarobang, unta aga pangkassiddi, jamaah dimuliakan Allah. Kira-kira ko unta pangkassiddi mungkin harga 5 jutaan, to matakkung ke hadi, siddi unta. Yekko 100 unta, berarti kurang lebih 5 M. Subhanallah. Nabitta junjungan kita, teladan kita, makkarobai 100 unta, hadirin sekalian. Yero 100 unta, Nabitta nagere mana kero, hadirin sekalian? Ternyata tidak. 63 nagere Nabitta. 37 nasure pangulutta Sayyidina Ali gere. Makkeda, "Idi naji patterru." Ya, itu Nabitta orang kuat, bukan main. 63 nagere, jamaah dimuliakan Allah. Kede Nabitta, "Iko nagere," kede Nabitta. Makkeda Ali, "Idi na isuro Puang Allah Ta'ala." De sisa Nabitta namelo gere. Enneng mettomi pulona tellu. Tapi degaga misseng ero enneng pulona tellu. Dega pahangi enneng pulona tellu. Makkeda magi Nabitta nacia maggere. Enneng mi pulona tellu, musuro kedede, iko nagere Ali. Aja ni gere, seko memang tomi tau gere, enneng mi pulona tellu. Tapi dega missengi. Magi enneng pulona tellu. Magi natarungka iyaro, rahasia enneng pulona tellu. Kurang lebih 3 bulan. Purana tu makkaroba Nabitta, mubbani rahasiana enneng pulona tellu. Magi nubba rahasiana enneng pulona tellu? Matei Nabitta sallallahu alaihi wasallam di bulan Rabiul Awal, 30 purana makkaroba, jamaah dimuliakan Allah. Ternyata tau matakku yang ke hadir, tabe. Iyaro Nabitta mate siaga umuru'na? Iyanaritu 63 tahun. 63 taung umuru'na Nabitta namate. Siaga nagere Nabitta? 63. Tabe marajai. Miki misseng hakikinna. Miki misseng hakikinna. Hakikinna, hadirin sekalian. Secara hakikat, melo Nabitta pissengiki yasengnge akkarobang. Onro pentingna secara hakikat yasengnge akkarobangeng, meloi Nabitta pattungka taungngi. Nabi hidup di alam ini 63 tahun. Siaga nagere Nabitta? 63. Jadi meloi Nabitta pattungkeri sininna umuru'na ko Nabitta selama hidup di dunia 63 tahun. Melo Nabitta pattungkeri makkaroba, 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 sehingga 63 nagere Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyakko napahangi tauwe iye, maka insya Allah tette tu makkaroba. Iyakko napahangi tauwe nengka mo kemampuanna, maka insya Allah makkarobai, jamaah dimuliakan Allah. Yang paling terakhir, banyak pertanyaan masuk sama, wedding yakkarobang atau mate? Jawabannya, hadirin sekalian, iyakko makkaki wedding yakkarobang atau mate, de nawedding. Wedding yakkarobang atau mate, de nawedding. Tapa yakkarobangngi sapimi, bembe, iyami yakkarobangeng. Manengka to mate melo makkarobangeng? Wedding ga makkarobaki untuk to mateta, wedding. Magi na wedding, jamaah dimuliakan Allah? Engka makkeda nanti ada wasiatnya. Makkeda itu panritata, mo degaga wasiat. Magai? Pangulutta Sayyidina Ali. Macinnaka usedding iya iye. Iyaga maladde ucinnai. Iyaro pangulutta Sayyidina Ali ko makkarobai taddua bembe. Siddi bembe untuk alena sekeluarga. Siddi, mateni Nabitta iya. Mateni Nabitta, siddi bembe untuk alena pangulutta Ali sekeluarga. Siddi to bembe untuk Nabitta sallallahu alaihi wasallam sekeluarga. Macinnaka usedding, hadirin sekalian. Siddi wettu matu dua to iya sapi. Siddi sapi iya sekeluarga, siddi sapi untuk Nabitta sallallahu alaihi wasallam sekeluarga. Kemudian gurunya Imam Bukhari. Ini luar biasa. Gurunya Imam Bukhari nakkarobangngi Nabitta 100.000 unta. Coba kita bayangkan. Gurunya Imam Bukhari nakkarobangngi Nabitta 100.000, tania sisebbu, tania 10.000, 100.000 unta. Hanya untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekeluarga. Berarti boleh makkarobaki untuk tomateta, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Tabe maraja, sikoni Bapak Ibu, wala ada si paringerang. Mudah-mudahan engka si cedde paddissengeng iruntu SBB untuk kita jadikan pedoman dalam kehidupan ini. Mudah-mudahan ada tambahan ilmu untuk kita hari ini. Semoga berkah pertemuan kita ini. Terima kasih saya ucapkan kepada seluruh panitia. Kebenaran ucapan kami itu dari Allah. Kesalahan datangnya dari pribadi yang berbicara. Taddampengengka maraja Bapak Ibu, yekko engka warekkadaku tappa salah, tappa liweng, hadirin sekalian, atau kurangnya ilmu dari kami, karena kami juga sementara belajar tamatakku yang kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tutup, dan sebelum kita tutup ada titipan doa. Pada loni mai Bapak Ibu cinampa wettutta untuk yello doangngi alena tomatoatta, tomapita almarhum Haji Komando dan almarhumah Uddama. إلى حضرة النبي المصطفى وإلى أرواحهما على هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. إياك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا الله, terimalah ya Allah seluruh amal kebaikan kedua almarhum, almarhumah ini, ya Allah. Lipatgandakan pahalanya, ya Allah. Ampunilah seluruh dosa-dosanya, ya Allah. Lapangkan kuburnya, luaskan kuburnya, terangilah kuburnya dengan cahaya, sinarilah kuburnya dengan nur. Jadikan kuburnya sebagai taman dari taman-taman surga, ya Allah. Berikanlah keharuman surga dalam kubur almarhum dan almarhumah ini, ya Allah. Terimalah dan perkenankan doa kami pada pagi hari ini, ya Rabb. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdik, subhanakallah wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.